Tervist, head sõbrad, on nädala kommentaari aeg. Viimasel ajal on välja toodud dokumente, mida liberaalselt meelestatud meedia ei kajasta. DCLeaks.com tõi avalikuse ette Sorose avatud ühiskonnafondi sisedokumendid, milles plaanitakse üha ulatuslikumalt abordikampaaniat ning milles räägitakse kavatsustest anda selle teemaline avalöök Iirimaal. Kui Iirimaa oleks nii-öelda tehtud, siis läheks ka käiku mudel sündimata laste elu kaitsvate seaduste lammutamiseks teistes tugevalt katoliiklikes maades, nagu Sorose dokumendid sedastavad. Dokumendist võib lugeda, et võit Iirimaal võib mõjutada näiteks Poolat ning tõestada veenvalt, et muutus on võimalik isegi ülimalt konservatiivsetes maades, sedastavad Sorose dokumendid. Seega soovib Soros algatada Iirimaa näidishukkamise kaudu dominoefekti, mis mõjutaks kõiki teisi sündimata laste tapmise suhtes konservatiivselt meelestatud Euroopa maid. Ent dokumendi valguses finantseerib Sorose fond abordiaktivismi mitte ainult Euroopas, vaid ka Mehikos, Sambias, Nigeerias, Lõuna-Afrika vabariigis, Tansaanias ja Ladina-Ameerikas. Nüüd aga väike kontrollküsimus kõikidele nendele, kes ühelt poolt taunivad Sorose mahinatsioone immigratsiooni edendamiseks Euroopa lõunapiiridel, suhtuvad avalikult kriitiliselt tema Angloameerika liberaalset globalismi ja rahavõimu edendavasse tegevusse, ent samas pooldavad aborti ja näevad selles naiste õigust oma kehale ja muud sellist. Miks see veriste silmadega vanamees teie arvates ühtäkki head asja ajama hakkas? Või siiski mitte? Abort kujutab endast ühte kõige radikaalsemat ja destruktiivsemat eluväärtustava ja hüvelise ühiskonna lagundamise meedet. Ja Soros on sellest vägagi teadlik. Arvake, kes on teised, kes toetavad Iirimaa abordipiirangute kaotamist? Väga palju pole vaja arvata. Nendeks on Angloameerika finantsglobalismi nii-öelda usual suspects, teiste seas Ameerika miljardär Chuck Feeney, aga ka Google, Microsoft, Ford Foundation ja Pfizer. Ent otse loomulikult ei puudu heas seltskonnast Sauroni enda ülemteenrid ja Mordori suurvürstid ehk J.P. Morgan ja Goldman Sachs. Kuidas siis muidu? Ent esitagem nüüd teine kontrollküsimus. Kes seisab sellele pealetungile Euroopas tänini vastu? Selleks on katoliku kiriku traditsioon, mis peab emaüsas arenevat elu pühaks, alates oma esimestest kirjalikest dokumentidest. Selle vastu seisavad nende maade katoliiklased, kes võtavad oma ajalugu oma 2000 aastast pärandit tõsiselt, ega pole nõus seda kompromiteerima. Pole ime, et Soros ja kompani ründab siin eelkõige Iirimaad ja Poolat. Maid, kus midagi on kristlikust katoliiklikust pärandist veel alles jäänud, kuid mitte väga palju, olgem ausad. Et kirik ja eelkõige tema elav traditsioon seisab globalistidel risti jalu sees, sellest annab tunnistust ka WikiLeaksi pilk Clintoni administratsiooni tagatuppa, mis üritas Ameerika katoliku kirikus revolutsiooni esile kutsuda. Kahtlemata on see vaid jäämäe viimane tipp ja vaenlaste infiltreerumine kirikusse on kestnud juba aastakümneid, kui mitte sadu. Katoliku kirikut kui loobuseadusliku ja tervemõistusliku inimkäsitluse ühte viimast kantsi läänes on üritatud kahjustada. Teda on juba reaalselt kahjustatud ja üritatakse seda loomulikult teha ka edaspidi. Subversioon on toimunud pikka aega ja üks selle tulemeid on muu hulgas ka homoseksuaalsete preestrite poolt toimepandud noorukite ahistamised ja nende kuritegude kinnimätsimised piiskopkonna tasandil ehk pedofiilia skandaal. Seda kõike hõõrutakse kirikule tänini nina alla, mainimata muuseas kordagi, et sellise jälkuse elluviijad kuulusid väärastunud homoseksuaalse subkultuuri ringkaitsesüsteemi, omalaadsesse maffiasse, mis oli aastakümnete jooksul infiltreerunud osavalt kirikusse.
Nad olid suuremalt jaolt oma usust ammu loobunud ja said tegutseda ainult sellepärast, et võimul olid nii nimetatud liberaalsed ja maailmale avatud eklesiastikud. Kui piiskopi saua oleks hoidnud piisava testosterooniga ja otsustusvõimega mehed, rääkimata pühakutest, istuksid pedofiilid ilma pikema jututa kloostri üksikkongis vee ja leiva peal ja mõtiskleksid vaikuses ja rahus järgi, kas noorukite ahistamine on ikka evangeeliumiga kooskõlas või mitte. Kirikutraditsioon, isegi kui seda kannavad nõrgad ja ekslikud inimesed, seisab puristiku poole tormava maailma ees ja seda tasub tulevates võitlustes, olgu selleks kas või peagi Iirimaal lahti minev triangel, pidevalt meeles pidada. Mina olen Markus Järvi, Objektiivi toimetaja. Kui te olete Facebooki kasutaja, siis märkige meie Facebooki leht meeldivaks. Nii saabuvad Facebookis teie ajajoonele kõik Objektiivi uudised ja arvamuslood ning te saate hommikust alates hea ülevaate, millest meie portaal täna kirjutab.